ngày đi đọc bầy rồi viên bắn tì đọc bầy khai phẹt rộp bọt chăm thóc bánh giả xạ bút tử xạ kỳ bì bón pram rồi học sắp pram bì trở nên ngay tì đọc bì khai tổ lá chăm bì bón mà phẩy bầy bà hư tì bà cần nét cam ca sản sóng vót tờ bèn chụp so xóm vừa rồi bàm bầy xâm cắt xâm rộng cọng khăn bô sàn chì rí chê thề đi phụng bình khá nhóm bà đẹp cà rô nà thầm à phiếp nô và ní xóm bà ká bà kì nâng chùm riếp chún bò rộng biến chùm bô mà hà bô tờ xa sàn nực nhóm nhiệt về thó nâng rốt khai cọng nâng rí chê thề ní xóm bà mê ta bàn chì riếp nâng chì riếp thà bà chà bón ដំណើរការសាងសង់ព្រះពុទ្ធបដិមាទ្រង់ផ្ទុំបដោយ 15% ដែលសាងពីថ្មភក់នោះក្រុមវិចិត្រករសម្រេចដាប់ឆ្លាក់បានប្រមាណជា 90% រយហើយមានន័យថានៅខ្វះតែ 5% ទៀតតែប៉ុណ្ណោះនឹងហើយចប់សពរូបជាស្ថាពរដោយឡែកចំពោះការចូលរួមចូលកសាងពីសំណាក់សពបរិសុទ្ធញោមញាតិព្រះធម៌ឯនេះវិញនៅមានការខ្វះខាតដូចជា 1 ការចូលដាប់ឆ្លាក់ព្រះពុទ្ធបដិមាក្នុងផ្ទុំនេះមួយឈ្មោះ 150 ដុល្លារនៅខ្វះចំនួន 100 ឈ្មោះទៀតទើបបិទបញ្ជីឈប់ទទួល 2 ការចូលកសាងរតនបល្ល័ង្គទីប្រទេសសយ្យាក្រឡាព្រះបន្ទុំនិងក្រេសំដឹងមួយឈ្មោះ 300 ដុល្លារគិតត្រឹមថ្ងៃនេះនៅខ្វះចំនួន 22 ព្រះនាមនិងឈ្មោះ រីឯរបងវត្តនៅជ្រុងខាងកើតនិងជ្រុងខាងជើងបច្ចុប្បន្នបានសម្រេចការសាងសង់សម្រេច 30% ប្រមាណជា 130 ប្លង់ហើយរបងនេះមានទទឹង 3 ម៉ែត្រកម្ពស់ 3 ម៉ែត្ររៀបឥដ្ឋ 20 បំពាក់ដោយក្បាច់បុរាណខ្មែរដំបូលប្រក់ក្បឿងពណ៌ 1 ប្លង់ថ្លៃ 800 ដុល្លារ គិតត្រឹមថ្ងៃវេនបិណ្ឌទី3នេះរបងវត្តមានពុទ្ធបរិស័ទញោមញាតិធម៌បានចូលកសាងចំនួន 9 ប្លង់ហើយនៅខ្វះចំនួន 121 ផ្លង់ទៀតរាល់សម្បត្តិផលដែលបានប្រគេនជូនខាងលើនេះប្រសិនបើញោមញាតិធម៌ពុទ្ធបរិស័ទស្ដាប់ហើយមានសទ្ធាជ្រះថ្លាតែខ្វះធនធាននោះគណៈកម្មការសាងសង់ក៏បើកទូលាយប្រគេនជូនឲ្យពុទ្ធបរិស័ទអាចចូលរួមជួបនិស្ស័យក្នុងការកសាងខាងលើនេះបានតាមលទ្ធភាពនិងសទ្ធាធនធានពុំមានកំណត់ឡើយទំនាក់ទំនងសាកសួរព័ត៌មានពិស្ដារឬចូលបច្ច័យកសាងមកខ្ញុំ ព្រះករុណាអាត្មាភាពដោយផ្ទាល់តាមរយៈខ្សែទូរស័ព្ទលេខ012 660 និង 550 ហើយ 650ឬ 015 660 និង 550ស្ដាប់ការផ្សាយតាមរយៈទូរទស្សន៍ជាតិតទៅក៏ក្នុងនីតិដំណឹងផ្សេងៗចាប់ពីរង្វង់ម៉ោង 1រសៀលតទៅរៀងរាល់ថ្ងៃទស្សនានិងស្ដាប់នៅកម្មវិធីផ្សាយនេះ នៅលើបណ្ដាញព័ត៌មានសង្គមយូធូបនិងហ្វេសប៊ុកដែលមានអាសយដ្ឋានជាអសរខ្មែរព្រះឧត្តមកិច្ចណូវ៉ានីរយៈពេល30នាទីជារៀងរាល់ថ្ងៃសូមអនុមោទនាចូលកសាងបង្ហើយព្រះពុទ្ធបដិមាទ្រង់ផ្ទុំមកដោយ 18 ម៉ែត្រក្នុងវត្តរពាំងឈូកសសរ 108គ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គនិងគ្រប់គ្រប់គ្នាសូមអរព្រះគុណនិងសូមអរគុណសវត្ថិសុទិងាច្ឆន្តិតំទីសង្ឃមង្គលមុតមន្តិទីសង្ឃមង្គលមុតមន្តិ កម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនាកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនារៀបចំឡើងដោយព្រះឧត្តមកិច្ចណូវ៉ានីអន្តរសាខបញ្ញាតែជាបានលើកយកនូវកម្រងផ្សាយសម្លេងព្រះត្រៃបិដកខ្មែរដែលមានការទទួលស្គាល់និងចុះបញ្ជីការជាផ្លូវការនៅក្រសួងធម្មការនិងសាសនាជាតិនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាយកមកចាក់ផ្សាយប្រកាសជូនសិក្ខាកាមគុលបុត្រ 13 សិក្សាព្រះសណ្ដាប់និងស្ដាប់រយៈពេលជាង 15 ឆ្នាំកន្លងមកហើយ ផ្សាយតាមរយៈវិទ្យុអាស៊ីអាគ្នេយ៍ FM 106.6 MHz រាជធានីភ្នំពេញ
sôm krap đa bàn sạc cả thoái bằng cụm, trong phố bà chùm bày nấy bà trái rọt, đói sức đấy cổ rộp cọt cài nâng chỉ đạt là tốt xóa đau chì vật sóp sọp cả. Sôm krap đa bàn sạc cả chìa ruộm trong phố bà xám mẹ tài sống, nở tu tiên sạc cò lột đằng mũ, chỉ tí sạc cả rạ nâng chỉ tí rộp ản, đó bùng phù. Sôm châm ràn phố, trong phố mô hà bà tài xa sạc nợ khmai khai mạ rạ chiệt nhiết bà đại thổ chiên nẹ sạc đập, nở tiên khăn ông đang cao bà rì chìa này chạc công phụ chìa tầng mũ, chỉ tí nực rực lực nâng chỉ tí rộp ản đó chìa rìa chìa rừ, chỉ cách hàng đàm ní. Sôm ả rát tình hình đi môn nâng anh chơi bà tà bò rì xa tam đàn bà sạc đập, sạc nâng sạc xa, chỉ môi nâng nử tì sạc xa nà bà cầm phì bà trái bị đọc khmai tam cho bạp đàm, đôi biên khăn ông xa tầng sạc rộng kháng cọm ní. Chịp này nè con mà được cài vùng chó bán mùi khổ bật rứ đôi chì ẩn đát lường nóng hay mong tạ đọc đời bùm nụ sao đôi chì stưng đọc đấy đá đôi đào bà được xây tội tối tiền lại tiếp chủ đục nụm khán bà niên nôn tiết tì vĩ miên bà ủ rú lọ đôi bà mối đầm rấy miên sdon tiền cu lọ đôi plai tùm lọp đó bà được xa mình khu bếc mình tiệp bếc mình men ạch bà lộ mía. Mình men miên bà lộ mía chẳng bê khăn, bò bất bà ông miên bì hẳn nạ. Bò rì bố đòi xảy đầy, bà ông trầy ổ, đói mô rộn nạ nây, bà niêng chăn tia tì vị đòi bất ai khiông bà ông, nâng bà niêng nôn tía, nâng tử can xâm nạ, dũng mà riêng đòi bất khăn. Xài riêng tí bì rồi chật sắp ràm bì bà bát châu lô náy trả thà, nẹ bán riêng có lộ mì dìa chỉ tập hai bàn vơ ổ bái, bằng bằng phần này rư, bán chia nhạc đọc lên. Bà bát bị tê hạ chia sật rư, nơi không còn đạp đáy để dương bán khẳng. Tổng bó lê, mưa đổi xám sập mũi. Mười hai nị bát mà hào sắp thể chia tọ tì prám tò. Xài đương tí bì rồi chất sắp rạm bầy. Mà hào sắp tọp thả bò bất mà hà riêng, bận đất tiền lái không lục đi. Rồi mấy riêng được có lầm địa chia chia tập đòi bất. Bộ bẩn đật chuẩn nẹ miên sẽ đầy đẳng đốt, tớp đọc luôn vô người chó chá tục bàn bật. Bộ dô thiê khẩy khẩy nẹ bẩm ra rồi bỏ tôi bẻ bẩm cúng, chỉ nẹ chlì chỉ nẹ căn tách nơi tì tò. Bẻ bàn vì tê hạ riêng thực cản trong bị thể là tám lâu đại bộ chuẩn, tẻng đi thuộc tục hai khán. Xa đương tí bì rồi chật sắp rạm bầy, bỏ bất mà hà rìa xóm rồi ông sạch tốt ủng mộng. Đã phụ chiêng sang tục lọ hai xóm bà ông, tốt ông mông đó lọ rồng rường vùng cái chó. Đó được biệt bật, nây tầm rầy say, rót nâng bồ thơm hòa chướng đã kê thua áo xâm rạch hai đòi lọ. Khẳng xa đến tí bì rồi bách sập cột. Bà ba cho lần này trả tham liên mà hào sọt, chia liếp rồi bỏ nẹ, đã bị tê hạ đòi bật bận đất chẳng lái. Bẹp đôi chỉ nẹ đi. Nơi khăn ông đồng nạc khăn ông đáy nó đọc bọc bà rìa chìa ná, vương khởi trọ chìa liếp đọc bọc bà rìa chìa nụ bất bất khăn. Xa rương tí bì rồi phát sập mùi dưỡng nâng ai cương trình châm chỉ vật nâng vật thậu, cương ra xa cư sốc nâng nỉ cung tiàng bai nâng thay chân ua, chìa thuê côn đỏ lẹ tiàng ai phô kẹ sầm bạc, đỏ thông tù lì tiệt nẹ chô bò lì phô, chô rì rìa tàm tạp thả cho nẹ cầm tư. Rốt bà bát vì tê hạ lời, bà bát vì tê hạ nâng thua ở vầy đỏ lẹ khán. Tổng bó lấy mười đổi xám sập bì, sợ tôn đã bây đọ khóc tè cạn đi cài chiệt đọ. Xài rương tí, bì rồi bát sập bì khăn ông bây đọ lấy hốc sập bì. Mà hào sót bổ thả bò bất mà hà riêng bậc cua ná, lẹ bóng nợ bậc cua nẹ trình châm bổ khách nảy trọp. Bậc cua nô trời chôn tàng bì cư khuôn ái nâng nẹ đỏ tế tẻ điều. Bà bát vì tê hạ tổng cung bà chôn đồ mì dụ đồ rạp ná. Nhưng có bằng có bây nơi khổng thái nây bà rì chía đồ tây, vương cửa chọ đồ rạp nụ bật khán. Bà bất mà hà rìch bà cô ná lẹ bong nợ bà cô nẹ chinh châm. Bà hát nơi trọp bà cô nô trời chôn tạm bì cư. Khôn ái nâng nẹ đồ tây tẻ điếl. Bà bát vì tê hạ tổng thất nơi đồ rạp ná. Khiông màn trời chia bò đó rồi bó bà cô đợt tế vùng cửa chó đò rạp nốt bắt khàn. Xa đứng tí bì rồi bát sập bấy bà bát cho lần này trả thà. Mà nếu mà hào sót dựng ai miếch đau mùi bọn
nâng sốc chậm nôn bài sắp nông tán cả xây đỏ nẹ dương ao tia xây buồn rối nâng phe đi dưới mười rối đỏ nẹ nẹ cho nòm on nây xế ná tiền buông tới đời xua đầy cho khàn xa rương tí bì rồi bài sắp buồn chôn tầng lai cho ai vật thộp xây xây chìa thủy con đó bụ nồng rây bụ xách chìa cầm nọt cho nhang bô rốt nâng bô thầm hạ chương ở trái sọp sọp đợi bài nâng thức chọc khăn. Xa rương tí bì rồi bách sập rám, mê niêng bận đật, nẹ cho nôm dọc bụ đồng rây, bụ xách bụ rốt, nâng bụ bô thầm hạ chương tư. Bạc bát vì tê hạ mà hà rí cho tốt khơi, nẹ đai từ đó trong mị thể là chọc khăn. Tổng bò lấy mì rồi xám sập bầy, mê hà nịp bát mà hào sắp thẻ chìa đọ tì rám. Xài rương tí bì rồi bát sắp rằm mùi, bạc bát bì tê hạ trả thà. Xê ná bạc góp đệ ổng bốn cư, xê ná đồng rấy, xê ná sách, xê ná rốt nâng xê ná thầm mạng trường nụ. Bạc góp chì miền tràn miên sập hiếp của khai ta bận đật thường lái, xâm có đôi mà đạch nó khán. Xài rương tí bì rồi bát sắp rằm bì à cha xê ná cạ tọp thà, bỏ bất mà hà rí. Xê kê đây tê đây ô dàng cục bùng cục bùa rồi mấy bạc góp đo mà hào sót nòm dược ông này sẽ nà tàng buông một đỏ hai đòi xuống đây khán. Xa rương tí bì rồi bạch sắp rạm bấy. Bạch bát vì tế hạ trả thà mà lia mà hào sót. Chôn tàng buồn nẹ nóm mà nục sắp từ châu của nông bây xa mò sán. Vương cử chó hái trở lọc mộc bật dàng ná. Bù dương bọc bọng nẹ châu của nông bây có bấy lia. Hái trở lọc mộc nông tỷ tế có đồ chân học khán. Cá ba đời chân này nhẹ chê tọc luôn ở ruột một đói hai đôi mặt đầy, đói và cháy đôi mặt đầy. Đói đồng lá đôi mặt đầy kháng xa rương tí bì rồi, bạch sắp rạm buồn mà ho sót bồ thả bò bất. Xa bà niêm bị tế hạ tu bà bằng cung bàn cà biến, đói xì cà đây nâu cà bực xả, đói bực xả tu bà bằng cung. Bán cà biến xa đạch đôi chìa cà biến, chùm bù thuyết đời chân học kháng. Bà bát cho lần này bàn bật tiền miệng đáo mùi bọn nâng sốc chậm nuốt bạch sập khăn ông đàn cả xây đọt tu bà bằng cùng. Bà tiền tia xây buồn rối nâng phía thị giếng mùi rối đọt tu bà bằng cùng. Tu bà bằng cùng chỉ nẹ nòm ong này sẽ nà tàng buông một đông tỷ ni đói xuống đầy khán. Tục bò lấy mùi rối xám sập buồn sợ toàn đã bạch đọc khó tất cả đi cài chiến đó. Ê ca tiệm sợ mẹ phía. Xa rương tí bì đôi cào sập bạc bát vì tê hạ trả thả nê à cha xe nở cạ. Cá nở ruộm chìa mùi đường đẹp prai nó một nơi sẽ đầy sốc sửa nạc nó. Mà hào sót bạn đọc vụ dương đại tăng nực nông sẽ đầy vị nê. Cứ đầy nây sật trời. Đôi kỳ đọc vông bạc xây để chóp nực nông trung. Rứ đôi kỳ đọc trời để chóp nực nông sầm nành khán. Xa rương tí bì rồi cao sập mùi ả cha xe nở cạ bổ thả bò bất mà hà riêng mẹn bất. Bộ bận đất rồi mày nôm một nơi sẽ đầy sốc dàng đi anh. Mà hào sót bàn đọc vụ dương đại tăng được nông sẽ đầy vì nia. Cứ tay này sập trời đôi chia kỳ đọc vòng bạc xấy để chóp nông trùng rứ đôi chia kỳ đọc trây để chóp nông sầm nành khán. Xa rương tí bì rồi cao sập bì ả phí xăm bút thờ kìa thả. Bộ chân cho đánh bần cho về sổ, tôi đừng sổ thông plong sang để cả khăn ông đàn mẹ cả thẻ đừng tung sổ miên sầm lấy bì rù khán. Xa rương tí bì rồi cao sập bấy bộ sợi xlam bộ cổ má, bộ vệ xạ nâng bộ priềm nòm bai nâng tức, chỉ tràn một chun vùng cửa chọc bạc mất mà ho sót bẩn đật. Khán bộ đồng rây bộ sách bộ rọt bộ nâng bộ thầm hạ trường, nòm bai nâng tức chỉ tràn một chun bẩn đật khán. Bộ nẹ chun nâng bọt vào chùm khỉa, tèm bộ nẹ đi cung có mốc vào chùm khỉa. Nòm bai nâng tức chỉ tràn một chun bẩn đật khán. Chun chỉ tràn cá bạc bàn khơi bẩn đật một đỏ hái, có miễn sẽ đầy chỉ đặt là cá bạc bẩn đật một đỏ hái. Cả lực lãng nơi tung có bậc thực tư khán. Chóp mà họ sắp thẻ chiệt đó thì bám khán. Sống á nụ mô tẹn ni khán. Tổng bó lấy có mở đôi xám sập bám. Phú rệ tọa tạ chiệt đó. Xa đưa tí bì rối cao sập bốn. Nị tẹng buôn khắp bằng cốm tù thà. Rất tỏ nạ nà mùi miên khăn ông đi về rộng bỏ nị. Kỳ rệ niêm thẻ tỏa thạ rất tỏ nạ tẹng ổ nô.
Châu mốc đó bà ông. Xôm bà ông trung tật tiên thị đá đó bà đi chìa dương khán. Xa riêng tí bì rồi cao sập rám bà bát trung mật tốt trả thá vị vị hạ. Chỉ môi đừng phụ niệm dương mật lọp thơ nồng cao nà mà đòn tê. Dương nâng thơ vị vị hạ mật xóm của nốt đôi mật lạch cát khán. Xa riêng tí bì rồi cao sập rám mối. Nịa chẳng muốn nì dây thả bò bất bà ông chỉ thông chiêng mật nộp. Chỉ vứt cái đầy đáng cái đầy bà ông nâng lẹp bóng đòi bật. Cá bà địa khăn hai bà đi chia tiếng lái. Bà hai nâng bà ông mình cung bà chôn nâu dù tê khán. Bà bất bà xa mẹ thị tê bà ông nà chia mà nô. Bà ông nô mình miền rất. Mơ nghe bà đi chia đại miền rất. Chỉ con bằng cách nây bà bạc vẹ rộn nạ. Đá cà nâng tuần lê dẹ mụn nì khán. Sai đường tí, bì rồi cao sắp rạm bí bà rìa chiếc trả thả. Dương mình bờ nghe bà bát thẻ trả thả, đò miên dù tê bà thả, bà bát thẻ trả thả. Chia thông chiêng niệm tiền lái, đò tràn khán, bù tục chia miên an được phiếp tràn. Có mình xóm cua nâng thịt đá đò bỏ dường tê, chùm này hàng dương. Chiếc sát rộng bỏ nẹ đáy vì tê hạ. Thịt đá vùng ở chỗ bạc bắt rộng bỏ dường, chứ mù. Sạm một tệ chía, miền chiết đỏ bật xà khán. Tộc bò lấy mì đòi xàm sắp ra mùi, sợ tôn đã bây đó khó tệ cả nì cài chiết đó. Xà đường tí bì đòi cao sắp ra bầy, bà bát thẹt tà rọt, trả thả bụ niệm cho mùa cam bà lạc xạ tà ra. Lấy dùng mối, bụ niệm đầy cho mùa giảng đế cư, chỉ bụ niệm nợ cơ bài phân nông sẽ đề rụ. Trở chỉ nhiết khám bà miền đá rộng bọc bà bát thẹt tà rọt khán. Át thạ cả tháng miền tình dô được cho này khán. Châu cổ đọc lăng, nẹ châu prap nịa tiàng ọc thà. Nịa tiàng lai châu tự cản trông bì điên thật xây, tái cộng biệt biên bậc cố, ná mùi lợi khán. Xa đương tí bì rồi cao sắp rạm buồn nịa tiàng lai đàm miên xa rầy rạ thông. Châu xâm dông luôn khăn ông đi về xa nạt thàn. Tiàng lai khăn ông xa, trông plau đá khăn ông bè liền, lơ chồng chờ, nâng lơ khảo thuyền khán. Chúng này kháng khi nhóm miền cài thông so sót nâng bót bổ đầy để thông tù lý đòi phân nên chẳng lái nâng nhang phây ở cả làng đòi bụ nẹ đánh cả xây khán. Xa đương tí bày rời địa chẳng lái miền sống bô tổ tràn ban sẽ đáp viện bà bát thẹt trở rọt nộp hỡi của châu từ càng cỏng bê điên là xây tay mình biết biển bộc cô là mỗi lời khán địa chẳng lái để miền sở rầy ra. Thông có xâm dòng luôn, nông đi với sản nạp thán khả nông xa ra. Trong phần đà khả nông bệnh liền lỡ chồng chớ, nâng lỡ khảo thuyền khán. Nếu đi tiếng lái chỉ trang bàn khơi nhiệt tiếng lúc. Tổng bò lấy mì đôi xàm sắp rạm bì mà hà nịp bát phù đệ tuột tại triệt đó tiếp rạm mùi. Bộ chôn khả nông khả nông bì điên được xây tọ slot các đào cửa hái. Có lược tay cần tụ cần tình tha xôm và ông và tiên thị đá đòn nịa cửa điệch. Khán xa đường tí bày đổi mùi. Priêm nề sát bồ thả nẹ chìa vấy. Miền phân nây cửa hôm, miền trần lọc xa mà tù lý. Vốn cửa trọ bạc mất ổng côi khăn ông còn đàn. Này bây chỉ tì nọ mộc. Bồ chia đổi cả chơ sấy tạng đọc nẹ chìa vấy. Đá trô trông nơi sông vá chia vì cả rạ này miền. Miền sông bốt đỏ lõ cổng bông chô sông bè. Khán. Nẹ chìa vấy, miền đáy thông rồng rướng khăn ông còn đá bấy. Đối với lượng chạy nơi chàng khánh, nẹ chỉ dẹn nà mối đại biên cất tỷ dụ thông. Rứa chỉ niệm miền án lục hiệp thống khàng. Xa đương tiếp bày rồi bì, phu đã tạo tạ niệm kỷ lịch bổ thạc nhông chỉ niệm miền rực. Miền đáy chá lên, đáy kê cần lõng mạnh bàn và sân. Chỉ nhông có đau ai chắc sống bấy nơi nẹ chôn đập bọt. Đáy bò lịch bố vùng trọ và bất đói phổ kẹ. Đói đáy chá. Bạn khán, ai miệng đa được bọc nhóm chứ mua xa mốt để chía, bệnh đa được bọc nhóm chứ mua thẹt tờ rọt nhóm chịp ôn này niệm cờ điệch. Chứ mua sổ tiết sở nạ, chôn tàng lại sổ nhóm thạp phô để tỏ tạ. Khán xa đương tí bày đổi bày, lô rô mây khơi ẩn lộng tực na đòi chơi đời để hô. Côi sọc cả chia ẩn lộng tực của khai, ẩn lộng tực nô chỉ tập, chia lùm nơ được bọc nhóm miền chùm rời chán rồi này chú bổ rọt. Khán, tổng bò lấy mùi đôi xàm sắp rạm bầy sợ tôn đọc bầy đọc khó tất cả nị cài chiệt đọc.
អ្នកកំខ្លាចចូលចូលទៅកាន់ស្ទឹងយមុនីមានទឹកខៀវវងក្រចកដែលហូរមកបាត់អំពីកណ្ដាលព្រៃជាកន្លែងដែលកងោកនឹងគ្រៀលជុំជាស្ទឹងត្រជាក់សែងផ្សានជាលំនៅរបស់ពួកអ្នកមានវត្តខាន់ខ្សែរឿងទី304មនីលព្រៀមអ្នកព្រមទាំងកូនមកដល់ភពនាគនោះហើយនឹងបានប្រពន្ធមនីលព្រៀមយើងនឹងបូជាអ្នកដោយកាមទាំងឡាយ របស់យើងអ្នកចូលនៅឲ្យសុខចុះខាន់ខ្សែរឿងទី305ព្រាមនៃសាទពលថាផែនដីមានផ្ទៃរៀបស្មើដូចជុំវិញមានដើមគ្រឹះស្នាច្រើនដែលដាស់ដោយមេភ្លៀងមានស្មៅខៀវដល់អត់ធំល្អខាន់ព្រៃជ្រុំគួររីរាយស្រះបោកករណីទាំងឡាយដែលមានបញ្ញាកម្មរបស់ព្រះអង្គនិមិត្តល្អហើយ ជាទីរីករាយដែលហង្សយំហើយមានការឈូកធ្លាក់ចុះខាន់សសរមានជ្រុង8ដែលគេធ្វើល្អហើយជាវិការៈនៃកែវពិទូទាំងអស់ប្រាសាទទាំងឡាយមានសសរ1000ដល់ពេញដោយនាងកញ្ញាភ្លឺរុងរឿងខាន់ព្រះអង្គបានដល់នៅទិព្វវិមានដោយបុណ្យរបស់ព្រះអង្គជាវិពាន មិនចង្អៀតជាទីខ្សែមគួររីករាយប្រកបដោយសេចក្តីសុខយ៉ាងក្រៃលែងខាន់ខ្ញុំសង្កល់ថាព្រះអង្គមិនប្រាថ្នាវិមានរបស់ព្រះអង្គជាសហសនេតេព្រោះថារិទ្ធរបស់ព្រះអង្គនេះដ៏ធំដូចជារិទ្ធនៃព្រះអង្គដ៏រុងរឿងដែរខាន់តពលេខ 139មហានិបាតភូរិតតជាតកទី6ខ្សែរឿងទី306 ពរិតតនេកគរិយពលថាអានុភាពរបស់ព្រះអង្គអានុភាពរបស់លោកកបាលទាំង4យ៉ាងអំណាចឲ្យប្រព្រឹត្តទៅជាអ្នកបំរើព្រះអង្គក្តីអ្នកមិនក៏បីដឹងដោយចិត្តបានទេខាន់ខ្សែរឿងទី305ខ្ញុំប្រាថ្នាវិមាននោះរបស់ទេវតាទាំងឡាយអ្នកស្វែងរកសេចក្តីសុខបានរក្សាឧបោសថហើយដេកលើក្បាលដំបូកខាន់ ខ្សែរឿងទី308ព្រាមនៃសាទពលថាឯខ្ញុំព្រមទាំងកូនស្វែងរកមរឹកបានចូលទៅកាន់ព្រៃញាតទាំងនោះមិនដឹងខ្ញុំថាស្លាប់ឬរស់ទេខានខ្ញុំសូមលាភូរិតត បុណ្យកឋិនទានមហាសាមគ្គីខួបឆ្នាំទី17 នៃមហាពុទ្ធសាសនកខ្មែរខេមរៈជាតិញាតព្រះធររបស់វត្តត្រពាំងឈូកសសរ108សង្កាត់សំរោងក្រោមខណ្ឌពោធិ៍សែនជ័យរាជធានីភ្នំពេញកម្មវិធីបុណ្យនឹងប្រព្រឹត្តទៅនៅថ្ងៃច័ន្ទ100ខែអាសត់ឆ្នាំថោះបញ្ញស័កពុទ្ធសករាជ2567 ត្រូវនៅថ្ងៃទី30ខែតុលាឆ្នាំ2023ចាប់ពីពេលព្រឹកទៅជួបជុំម្ចាស់ដើមកឋិនគ្រប់ខេត្តក្រុងនិមន្តព្រះសង្ឃចម្រើនព្រះបរិត្តសម្ដែងធម៌ទេសនាម៉ោង11:32ថ្ងៃត្រង់ដង្ហែអង្គកឋិនទានប្រទក្សិណ3ជុំរួចវេថ្វាយព្រះភិក្ខុសង្ឃពហុទេវាឆ្លង ជាកិច្ចបញ្ចប់កម្មវិធីបុណ្យតមករៀបចំភោជនាហារជូនភ្ញៀវកិត្តិយសនៅពេលអាហារថ្ងៃត្រង់សូមគោរពអារាធនានិមន្តនិងអញ្ជើញមហាពុទ្ធបរិស័ទខ្មែរខេមរៈជាតិនៅគ្រប់ខេត្តក្រុងនិងរាជធានីមេត្តានិមន្តនិងអញ្ជើញចូលរួមដោយក្តីជ្រះថ្លា អនុមោទនាយកមហាកុសលផលបុណ្យទុកជាទ្រព្យសម្រាប់ខ្លួនយើងក្នុងជាតិនេះនឹងទៅប្រាក់លោកខាងមុខគ្រប់ព្រះអង្គនិងគ្រប់គ្រប់គ្នាកំបីខាងឡើយបញ្ជាកឋិនទាននៃវត្តនេះប្រារព្ធឡើងក្នុងគោលបំណងសំខាន់៣យ៉ាងគឺ១ដើម្បីប្រមូលយកត្រៃចីវរជាអង្គនៃកឋិនទាន វេថ្វាយព្រះភិក្ខុសង្ឃគង់ចាំវស្សាទី1ជាប្រយោជន៍ទ្រង់នៅព្រះវិន័យរបស់ព្រះពុទ្ធសាសនាឲ្យបានគង់វង្សថិតថេរតរៀងទៅនិងទី2បច្ច័យដែលកើតពីសទ្ធាធនធានរបស់ពុទ្ធបរិស័ទក្នុងពិធីបុណ្យកឋិនទាននេះនឹងប្រមូលយកមកកសាង
ព្រះពុទ្ធរូបទ្រង់ផ្ទុំបណ្ដោយ18ម៉ែត្ររតនបល្ល័ង្កនិងរបងវត្តឲ្យបានឆាប់ហើយចប់សពរូបនេះបំលែងឆ្នាំ2023ខាងមុខនេះគណៈកម្មការរៀបចំពិធីបុណ្យកឋិនទានសូមទូលថ្វាយនិងជម្រាបជូនថា ពុទ្ធបរិស័ទដែលធ្លាប់មានឈ្មោះជាអ្នកប្រាំបុណ្យកឋិនទានពីឆ្នាំមុនៗនោះឆ្នាំនេះក៏នៅតែរក្សាព្រះនាមនិងឈ្មោះពុទ្ធបរិស័ទទាំងនោះជាអ្នកប្រាំបុណ្យកឋិនទាននាឆ្នាំ2023នេះដដែលចំពោះរឿងត្រៃកឋិនវិញនោះសូមពុទ្ធបរិស័ទញោមញាតិធម៌ជាម្ចាស់កឋិនទានមេត្តាជាវមកពីផ្ទះរៀង រៀងខ្លួនគណៈកម្មការរៀបចំមហាពិធីបុណ្យពំបានជាវយកមកតម្កល់ទុកសម្រាប់ជាវបន្តជូនពុទ្ធបរិស័ទនៅក្នុងវត្តដូចជាបណ្ដាឆ្នាំមុនឡើយស្ដាប់ការផ្សាយតាមរយៈបណ្ដាញព័ត៌មានសង្គម YouTube និង Facebook ដែលមានអាសយដ្ឋានជាអក្សរខ្មែរគឺព្រះឧត្តមកិច្ច នៅវណ្ណីរៀងរាល់ថ្ងៃទស្សនានិងស្ដាប់នៅលើកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ជាតិតតកក្នុងនាទីដំណឹងផ្សេងៗចាប់ពីក្នុងរង្វង់ម៉ោង 7:00 រសៀលតទៅរៀងរាល់ថ្ងៃសូមអនុមោទនាកឋិនទានមហាសាមគ្គីវត្តត្រពាំងឈូកសសរ១៨គ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គនិងគ្រប់គ្រប់គ្នាសូមអរព្រះគុណ នឹងសូមអរគុណសាធុសាធុមហាពុទ្ធសាសនាខ្មែរខេមរៈជាតិញាតិត្រធជាអ្នកស្ដាប់នៅទូទាំងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់កម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនានិទិសិក្សានៅកម្ពី ព្រះត្រៃបិដកខ្មែរតាំងច្បាប់ដើមដោយនីតិរបស់យើងបានឈានចូលមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនោះកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនាសូមលំអរកាយក្រាបនមស្ការថ្វាយបង្គំលានិងសូមចម្រើនពរលាគ្រាបចាក់ពីសោតន្ត្រីយារំនៃមហាពុទ្ធបរិស័ទជាអ្នកស្ដាប់តែត្រឹមប៉ុណ្ណេះសិនចុះនីតិយើងសូមសន្យាថានឹងវិលមកជួបគ្នាសារជាថ្មីម្ដងទៀតនៅថ្ងៃស្អែកតាមពេលវេលានិងម៉ោងដដែល សូមពុទ្ធបរិស័ទបានប្រកបដោយនូវព្រះពុទ្ធពរទាំង៤ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈនិងពលៈកំបីគ្លៀងគ្លាតឡើយសូមអរព្រះគុណនិងសូមអរគុណសូមអនុមោទនា ដំណឹងស្ដីពីការកសាងរបងវត្តនៅជ្រុងខាងជើងនិងប៉ែកខាងកើតសរុបមានចំនួន 130 ប្លង់របងនេះក្នុងមួយប្លង់មានទទឹង 3 ម៉ែត្រកម្ពស់ 3 ម៉ែត្ររៀបឥដ្ឋ 20 បំពាក់ដោយក្បាច់រចនាបុរាណខ្មែរនិងដំបូលប្រក់ក្បឿងពណ៌របងនេះក្នុងមួយប្លង់ថ្លៃ $800 បើយោមញាតិត្រធរចង់ចូលជាសមាគមគ្នា 4 នាក់នោះម្នាក់ត្រូវចូលបច្ច័យចំនួន $200 ដោយឡែកសសរប្រាសាទឋានព្រំដែលតម្កល់ព្រះពុទ្ធបដិមាទ្រង់ផ្ទុំឯណេះវិញគិតត្រឹមថ្ងៃនេះនឹងខ្វះចំនួន 32 ដើមសសរនេះក្នុងមួយដើមថ្លៃ$1,500 រូបចម្លាក់ព្រំមុខ 4 នៅខ្វះចំនួន 32 រូបក្នុងរូបនីមួយៗថ្លៃ $1,200 បើញោមញាតិព្រះធម៌មានសទ្ធាជ្រះថ្លាតែខ្វះធនធាននោះគណៈកម្មការសាងសង់ក៏បានទូលាយប្រគេនជូនឲ្យញាតិព្រះធម៌អាចចូលរួមចូលកសាងភ្ជាប់និស័យតាមលទ្ធភាពនិងសទ្ធាធនធានពុំមានកំណត់ឡើយ សូមធ្វើការទំនាក់ទំនងសាកសួរព័ត៌មានពិស្ដាមកគណៈកម្មការសាងសង់តាមរយៈខ្សែទូរស័ព្ទលេខ 012 ឬ 015 660 និង 550 012 ឬ 015 660និង 550
សូមអរព្រះគុណនិងសូមអរគុណ